Benbenius a sa segunda parti. Ita s'est abarrau de custas lìnguas antigas? De sa chi fut sa lìngua de nuraxinus pagu meda si ndi scit. Arrastus funt abarraus me is nòminis de is strepius, animaletti, de is erbas, de is froris, de is topònimus, is nòminis de is logus e de is biddas. Pensaus a cussas biddas chi tenint s'arrexi Nur in su nòmini insoru, Nuràminis, Nurallau, Nurachi, chi a cantu parrit 'olit nai muntoni, muntoni de ludu, mucchio mucchio cavo, che is nuraxis apuntu. Fueddus invècias cumenti mitza, tzichiria, tzìpiri, tzeurra, tzinnìbiri, benint de su fenìciu. Candu fiat acanta si sciusciai s'impèriu romanu de Ocidenti, in su cuatruxentuscincuantacincu fiant arribbaus is Vàndalus, chi fiant unu pòpulu de su nord de de s'Europa e fiant àbilis navigadoris. Issus fiant arribbaus in cussu tempus e si fiant postus meris de s'ìsula. Fiant abarraus prus pagu de cent'annus e no parit chi s'apant lassau arrastus in sa lìngua nosta. Cosa chi invècias iant fatu cussus chi fiant sighius avatu insoru, is bizantinus, chi fiant unu pòpulu de cultura arega, greca, e issus fiant arribbaus in su cincuxentustrintacuatru, sempri a pustis de Gesù Cristu, e nci iant bogau a is vàndalus, bincendiddus, e si fiant postus meri cussus de s'ìsula in s'ampasa de is vàndalus. S'iant lassau unus cantu fueddus in sa lìngua nosta, fueddus cumenti lepa, ghiani, undaxi e aici sighendu. Ma de cand'est chi si podit fueddai de lìngua sarda? Cali est sa incumentzada? A pustis de is bizantinus, in sa primu perra de su sèculu undixi, agataus s'ìsula pratzida in cuatru partis, cuatru rennus indipendentis, chi fiant ghiaus de unu rei chi si naràt giugi o giuixi, chi fut s'eredeu, l'erede, de su guvernadori bizantinu, su iudex. Ogna rennu fut teniat, cumenti apu nau, su rei cosa sua E funt de custu tempus is documentus prus antigus scritus in lìngua sarda. Is prus connotus e importantis puru funt de seguru is cundaxis e sa Carta de Logu. Is cundaxis funt una arregorta, unu cartulàriu, unu registru, anca beniant assentaus, registraus, totu is autus, is bèndidas, is còmporas, is donus, chi beniant fatus aintru de crèsias e monastèrius. Is prus connotus sunt cussus de Santu Pedru de Silki e atrus. Invècias sa Carta de Logu fut cussa chi podeus nai sa lei civili, penali de su sartu chi arregulàt sa vida sotziali de is sardus de insaras. Dogna rennu o giudicau teniat sa Carta de Logu cosa sua. Làstima chi a nosu siat abarrada sceti cussa de sa de su Giudicau de Arborea e una parti de cussa de su Giudicau de Càlari, furriau mancai sceti in italianu. Custa Carta de Logu fut sighida a balli po totu s'edadi ispagnola e fiat arribbada a essi a bessì sa primu lei de su Regno d'Italia, candu custu iat cambiau nòmini da Regno di Sardegna a Regno d'Italia, sentza però cambiai sa personali giurìdica, aici a su mancu si contat su stòricu Francesco Cesare Casula. Sempri de custu tempus, gràtzias a sa polìtica de is giùixis, fiant arribbaus in s'ìsula pisanus e genovesus, Tocat a nai ca issus iant agiudau a si difendi de is arabus e impari cun issus fiant arribbaus medas ordinis religiosus e pròpriu gràtzias a custus chi unus cantu fueddus funt abarraus in sa lìngua nosta, fueddus prus de totu de origini toscana cumenti de giassu, abbaidare, chi 'olit nai castiai in logudoresu, e orbaci e atrus. Totu is limbas funt cosas bias e mudant. Su sardu no assimbillat unu poghededdu a su spagnolu? Poita? In sa primu perra de su sèculu cuìndixi, in s'ìsula fiant arribbaus is cadelanus cun dd'unu esèrcitu poderosu. E iant bintu contra s'esèrcitu de su Giudicau de Arborea in sa batalla malifamada de su millecuatruxentus-e-noi. Custa batalla dd'iant binta is cadelanus e iant fatu acabai aici s'edadi giudicali e s'indipendèntzia de s'ìsula. Is cadelanus, e prus a innantis avatu insoru is ispagnolos, fiant arribbaus in s'ìsula prus de trexentus annus, unu tempus longu meda, e cumenti est bellu a cumprendi iant lassau sinnus mannus in sa lìngua sarda. Aici fueddus cumenti busciaca, bussinada, cadira benint de su cadelanu, atrus cumenti acadessi, acontessi, asullu, coidu, fentana benint de su spagnolu. Is fueddus de origini spagnola ddus agataus prus spaniaus in su logudoresu e a su imbressi invecias cussus de origini cadelana ddus agataus prus spaniaus in su campidanesu. A si bì a sa de tresi partis.